uses a electrochemical reaction based on hydrogen to produce electrical power for the electrical motor driving the propeller. You can see mounted above the fuselage. The only emission coming from the aircraft. 20 Kilowatt. Und in dem anderen Behälter befindet sich neben anderen Systemen auch der Tank mit lediglich 5 Kilogramm Wasserstoff. You can see the pods under the wings. They contain the hydrogen fuel cell and also the tank. Now, the hydrogen fuel cell produces power for the 25 kilowatt electric motor that drives the propeller. But the tank and its ancillary systems weighs 100 kilograms but only contains 5 kilograms of hydrogen fuel. Now, believe it or not, that means this aircraft, which can stay airborne for 5 hours, is only burning 1 kilogram of fuel per hour. It's incredibly efficient. Ja, das klingt wirklich fast unglaublich, aber mit diesen 5 Kilogramm Wasserstoff fliegt die Antares 5 Stunden oder umgerechnet 750 Kilometer weit mit einer Maximalgeschwindigkeit von 170 km/h. Das heißt, die Antares verbraucht pro Stunde nur 1 Kilogramm Wasserstoff. Und während die Antares von links wieder zurückkommt, vielleicht die Möglichkeiten der Brennstoffzellen sind vielfältig. Unter anderem ist ein Einsatz in großen Airlinern denkbar als sogenannte APU. Das heißt, was Sie jetzt als lautes Triebwerk im Heck hören, um am Boden Elektrizität und Kühlung zu erzeugen, das alles könnte mit Brennstoffzellen erreicht werden. Now, one of the obvious uses for this kind of technology is to replace the APU on large airliners such as the Boeing 747 and the Airbus A380 that you see in front of us. Both of those need an auxiliary power unit to provide cooling. Now, you may have heard his name before because Johannes Anton, of course, is a former member of Flieg and MUC-Spotter. They indeed built and designed the Schlachtrow aircraft we will see later in the display. And Anton used to fly it here at ILA.